Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws, no yog lub 11 hli ntuj hnub tim 19, ntu xov xwm li zog ntawm no muaj ntsis hloov tas los yog hais lus txawv lawm los thov nej txhob xav li cas, peb cov laus no ces yeej muaj qhov li hawb hawb pov hais lus qub qhe lawm. Hnub no thov caw koj thiab koj tus phooj ywg los nrog kuv mloog ntu xov xwm li zog ntawm no. Ua tsaug rau lub ntuj daim av uas pub peb cov uas lav a vuv xum xooj ntawm no los pom luag sib ntaus sib tua, sib txeeb teb txeeb chaw txeeb meej mom zoo siab. Yog li lub sij hawm ntawm no lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine thiab Amelikas, yog hais tias Ukraine thiab Amelikas lawv xav nrog Lav Xias cia lab cas tham kom muaj kev haum xeeb ces muaj 20 tawm qhaub, tab sis peb qhaub uas tseem ceeb ntawd tom qab peb nqe ntawm no tseem ceeb no tiav lawm ces lawv mam xais ntaub xais ntawv ces mam tham mus. Yog peb qhov ntawm no tsis tau tiav ces yeej yuav tsis muaj qhov uas yuav tham txog kev haum xeeb ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine. Thov lauj, thov lub ntuj lub pab, tib co ntseeg ib yam na. Tus twg hais rau nej tias cov ntseeg zoo mas, Vajtswv txoj lus zoo, tab sis neeg tsis zoo na. Orthodox, Orthodox yeej mus tua kiag, tua kiag cov Maiv Kas Khiam no xav kaum, Maiv Kas Khiam yaws pes plaws mas, tus twg yog tus muaj nim no Vajtswv txoj lus mus tu ntawd thiaj tus tseeb. Peb nqe lus no nqe ib yog txwv tsis pub Ukraine nkag mus ua NATO los yog nkag rau hauv EU. Nqe ob txwv tsis pub muaj tub rog tshaj 30,000 mus rau 40,000. Nqe peb nim no kom cia li muab plaub lub xeev uas Lav Xias txeeb los ua plaub lub teb chaws nrog rau Crimea tib si ces thaum ntawd xais ntaub xais ntawv tag ces mam tshuav cov ces mam tham tom qab ces yeej haum. Yog peb qhaub no yog nim no Ukraine thiab Amelikas lawv muab tsis tau ces tseem yuav tiam twg tas twg los tsis hais li, ces yuav sib tham mas yuav tsis muaj li no. Yog hais tias nej pom zoo ntawm peb qhaub no lawm ces rov rog ces tham ces tsis nyuaj. Thov lauj, tua kiag, tua kiag cov niag ntseeg Yexus no xa kom Maiv Kas Khiam poob pes nthav seb pab twg yog pab tseem tseem Yexus. Zoo li peb cov Hmoob no puas Nyab Laj Nplog teb mas sib tw ces lawv pawg ntseeg pem ab koj los koj nim hais tias kuv ntseeg, kuv los kuv nim tias koj ntseeg, koj qhov yog cuav kuv qhov yog cuav, cuav tag nrho tib yam, tsis muaj ib qho tseeb li, nws muaj qhov tseeb tseeb loo zaj zaj. Tsis muaj li na. Hmoob mas Hmoob lam hais xwb, Hmoob muab tsis tau qhov tseeb tseeb los li hos, Hmoob niaj hnub sib ceg YouTube xwb. Yog hnub no nej cov uas tsis lawb dab los nej cov lawb dab, yog li lawv pawg ntseeg pem no tseeb los cuav mas, ho koj ne koj puas tseeb los cuav mas ib yam nkaus na. Mas koj txhob tias kuv cuav, kuv txhob tias koj cuav, tib yam nkaus piv rau peb cov Hmoob Vaj no. Pab Hmoob Vaj twg pab tseem na? Yog koj mus nrhiav pab Hmoob tseem tseem Hmoob Vaj mas tsis muaj na. Thov lub ntuj lub teb pab kom cov tsov rog Lav Xias Ukraine txhob tu peb thiaj pom tsov rog hauv lub ntiaj teb no los xwb. Lub teb chaws Turkey, lub teb chaws Hungary mas nkawd mas ua tus nqus ceg dev thiab ceg tes yog yuav los kho, tab sis tseem kho tiam twg los Lav Xias hais tsuas lo lus ntawd xwb. Muaj peb nqe loj loj ntawd 20 tawm qhaub no, yog peb nqe ntawd mus tsis tau ces cov tab tham tua kiag mas peb thiaj zoo siab na. Yog dhau li ib qho ntawm no muab piav txog Lav Xias ntau lawm ces cia piav lwm qhov rau peb kawm no. Lub teb chaws uas tam sim no nej yeej hnov luag cav nroo ntws hais tias teb chaws Slovakia, cov pej xeem sawv los pab thuab ua npaim ua npoo kom tus nom tus tswv nim no lub niag npe ntawm no tias Robert Fico cia li nqis rooj, cia li nqis rooj rau qhov nws yog neeg EU, neeg Europe, neeg NATO, tab sis nws mus nrog yawg Lav Xias puab thawj ua phooj ywg. Mas cov pej xeem lawv yeej paub tias yog mus nrog Lav Xias ua phooj ywg ces kev txom nyem ces yuav tuaj nkag rau lawv lub teb chaws. Yog li tus nom no mas nws ua phooj ywg rau Lav Xias, tab sis mas cov pej xeem tsis kam ua phooj ywg rau pej xeem Lav Xias vim lawv paub tias qhov ntawd yog qhov txom nyem. Yog li lub teb chaws uas nim no Slovakia ntawm no, nws hais tias peb pej xeem hais tias peb yog neeg pej xeem EU Europe, peb yuav tsum koom siab koom ntsws nrog peb cov neeg no kev lag kev luam muaj noj muaj haus thiaj li. Ho yog peb yog neeg Slovakia peb qhab rau EU Europe no ces peb ho mus ua zoo rau Lav Xias ces thaum ntawd kev lag kev luam tu. Niaj hnub nim no nej puas ntseeg hais tias Lav Xias kev lag kev luam tu? Cov pej xeem lawv tawm tsam sab Lav Xias, sab Slovakia lawv hais tawm os. Ib qho ntawm no tam sim no nyob rau Slovakia ntawm no, yawg nom tswv Robert Fico no, Robert Fico no nws puas paub hais tias twb tsis muaj lag muaj luam twb tsis muaj nim no neeg tuaj ua lag ua luam lawm. Niaj hnub hais tias yuav nrog Lav Xias ua phooj ywg, nws zoo rau yawg Pub Thawj, tab sis mas cov pej xeem mas ntsia lub ntuj lawm txom nyem kev noj kev haus ntu tus ntau yam. Yus cov phooj ywg nyob ntawd los lawv cia li pom hais tias yus lub teb chaws yuav ntxeev siab no ces zoo li lawv cia li tu ncua qhov no lawm. Rau ib qho ntawm no piav txog qhov niaj hnub sib ntaus sib tua, koj thiab kuv peb pom tias UN nyob twg? Nyob lub teb chaws Hezbollah, kuv muab tib teg luas los na, Hezbollah los npau rau nram Hamas na. Ixayees nrov rhev rau xwb ces UN los tias tua txhaum lawm. Ixayees tias hauv yog dab tsi hauv mas no xwb. Tawg tes rau cov koom haum UN los yog cov tub rog UN mus nyob rau sab tid, lawv kom mus xyuas los hauv. Ces koj tua txog xya yim lub tsev no puas tas muaj ib tug nais thaj ham hauv los yog muaj ib co mos txwv hauv xwb ces koj yeej hais tsis yeej Ixayees li. Ces lub ntiaj teb mas luag tib tias luag xyeej rau lub teb chaws Ixayees, yog tiam twg tas twg yog tsis muaj nim no Ixayees hauv mas thiaj li, yog tsis muaj Ixayees ces yuav tsum tua li yav ntuj puag thaum ub teb thaum i, cov neeg no yeej sib tua puag thaum ub los lawm, tsis yog nyuam qhuav tua puas tas tej no mog. Ces cia lawv yeej mus tua lawv, peb thiaj ua ib txoj kev kawm na. Rau li qhov ntawd nyob rau nram Hamas los tib yam nkaus. Tam sim no cov Hamas ntawd mas lawv yeej tua loj kawg, Ixayees yuav tsum txiav zaub txiav mov, tsis pub xa zaub xa mov, tab sis kev tub sab tub nyiag cov UN thauj mov tuaj lawv muab nyiag nqa khiav lawm mas tseem muaj tuaj ntws. Mas lawv yeej tseem tua cov tub rog ntawd tuag tuaj ntws. Cov pej xeem hauv los yeej yog nim no Hamas, cov neeg Hamas los yeej Hamas, cov neeg Gaza los yeej yog cov tub rog, cov pej xeem los yeej tub rog. Yog li lawv thiaj li tsov rog thiaj tsis paub tu qhov no. Yog tias hnub twg yog tsis muaj cov Hamas ntawd thauj zaub thauj mov mus lawv tsis tuaj txeeb tsis tuaj nyiag lawm no mas hnub ntawd thiaj li, ho yog tseem muaj neeg nyiag zaub nyiag mov qhov no ces yeej tsis tau, tseem ntes cov neeg ib yam li uas UN los yog ntes li tej neeg tuaj mus xyuas zaub xyuas mov tseem muab cov no ntes cav kas lawm thiab ne. Yog li Ixayees puas nyoos tsis nyoos li? Leej twg hais mas yeej hais tau ub kom cia li txhom kiag tus me tas me huv xwb ntag. Hais tau los yeej ua tsis tau li. Yog luag twb tsis tuaj tim koj, luag nyob koom thaiv koj cas txhom tau luag. Koj hais ntau ces lawv xa ua nws qhab nab lab tab npas nqis rooj tas huv xwb yom. Ib qho ntawm no yog hais rov qab los piav txog ntawm Lav Xias mas rov qab los txog ntawm, piav txog ntawm Suav yom. Lub sij hawm no Lav Xias kuj raug Ukraine tua riam phom mos txwv 150 mm, xyov 150 mm dab tsi, mus rau ua nim no, mus rau puag tom Lav Xias tej ciam dej ciam av thiab, rau qhov tias Ukraine yeej tau txais tej ntaub ploj ntawd tuag los ntawm lub teb chaws Lav Xias lawm. Ces hnub no Ukraine muaj cov riam phom muaj zog ces Ukraine kuj xa mus rau lub teb chaws Lav Xias thiab. Lav Xias tej riam phom los yog tej qib siab mos txwv qib siab tej txham qib siab los yog tej khoom vaj khoom tsev li Lav Xias muaj ces Lav Xias tua Ukraine li cas ces Ukraine tua Lav Xias raws nraim ib qho no thiab. Yog tsis tas li ntawd Lav Xias yeej xav lawm hais tias Lav Xias mas yuav tsum yeej xwb xwb thiab tas li, tab sis mas tsis mus tsis los li. Ze los 4 xyoos lub nroog Kharkiv ces Lav Xias yeej tuaj loj kawg nkaus. Tab sis Ukraine kuj tua mus rau lub teb chaws Lav Xias lub niag nroog Belgorod thiab no lawm, tua heev tas zog li thiab ntag ne. Kuv pej xeem vaj tse los hais tias cov a qha cov loj siab siab ntawd ua nws kub hnyiab nco pa lug. Tab sis Ukraine kuj xa mus rau puag tom Lav Xias tej vaj tej tsev siab siab ntawd ncho pa lug thiab. Rau ib qho ntawm no nyob rau Lav Xias, cov thab mus txwv uas nyob lawv cov tuaj zais nyob rau tim ua nim no Donetsk, lawv npaj yuav mos tej phau laum los mus rau tej phu qhaub ntawd kom heev kawg, tab sis mas cov SSB los yog tub rog lawv twb pom ces lawv twb muab hlawv ua ntej lawm thiab. Yog muaj ceem kawg nkaus. Rau ib qho ntawd nyob rau sab Crimea, tam sim no Crimea ces peb yeej piav mus piav los, lawv piav ces peb tsuas piav, yog ib qho chaw sim ntaj thiab sim riam thiab sim phom heev kawg nkaus rau lub teb chaws Lav Xias. Lav Xias thauj riam thauj phom thauj mus txwv tuaj rau tim Crimea cov tuaj zais rau tid npaj yuav tua tab sis mas lawv yeej pom ces lawv tua. Crimea no nws tsis yog ib lub nyuag me me, lawv tias luaj nkaus lub niag teb chaws Cambodia ntag no, yeej khaib kav ntawm qhov ntawd. Ces lawv yeej tua tim Crimea tid ces yog Ukraine qhov chaw sim ntaj sim phom los yog muaj mus txwv zoo los yog ua tau ces lawv tua sim seb puas ncaj lub hom phiaj. Dhau li ntawd ntawm Lav Xias lub nroog los yog lub Crimea ntawm no ces raug Ukraine ces tua ua hmo thiab ua tshais ua su thiab nim no ua hnub tas li. Ho Crimea los raug Ukraine tua li thiab, rau qhov tias Yus khaws lub nroog uas lawv tias Kharkiv ntawm no na, ces los rau cov neeg cov nroog uas nim los xiam plaub lub xeev ntawd mas twb tsis hais npaum li cov uas tam sim no lub Sumy thiab lub Kharkiv uas yog uas nim no Ukraine li no. Lav Xias kuj tua ces lawv kuj tua cov ntawd mus rau tom lawv thiab ces kom ob tog los ib yam. Dhau ntawd lawv Ukraine muab tua heev rau hauv lawm sab npias kaus rau tom no ces pej xeem Lav Xias sawv los ua tsheej pab tsheej pawg nqua hu rau lub teb chaws Lav Xias yus puab txawj tias kom yus puab txawj cia li tuaj pab lawv, fais fab los tsis muaj, sim nceb los tsis muaj tid no, mov zaub noj los tsis muaj, tshuaj kho mob los tsis muaj, khoom yuav siv los tsis muaj li, kom Lav Xias tuaj pab qhov no. Yog lawv qab npua kom yog Lav Xias puab txawj tawm ces teb chaws lub neej khom nis ces txoj kev cai nws coj mus li ntawd ib tsoom phooj ywg. Dhau ib qho ntawm no yog qhov uas koj thiab kuv peb hnov peb niaj hnub tos npaj cas pheej ua rog xwb tsis cia cov neeg Asia ua rog kiag ne. Thov lub ntuj lub teb pab kom Asia ua rog seb. Lub sij hawm no Suav, Suav thiab Nyij Pooj lawv mas yog cov tab meeg ob ncaug, mas xav kom ua rog xwb. Suav kuj hais tias nim no Nyij Pooj mas hais lus sab tsis tau Suav. Nyij Pooj kuj tias Suav ua dhau cai thiab. Yog li mas Suav lub tswv yim mas Suav yuav muab lag muab luam muab txhua yam los ntxias kom Nyij Pooj tawm ntawm Meskas mus, Nyij Pooj mus los Suav qab noob no tab sis mas Nyij Pooj tsis tshaj, Nyij Pooj twb yog tus tsim tsov rog ntiaj teb zaum ob, Nyij Pooj yuav lam mus thawj Suav na yog. Niaj hnub no Suav qhuas Suav ua zoo zoo lawm ces ntshe Nyij Pooj yuav tawm los mus hwm Suav no thaum kawg Nyij Pooj hais li no. Yog hais tias Suav lam mos teb vam ces nyob kiag ntawm lawv txoj ncauj kev ze ze ntawd xwb ces lawv yuav tau los tiv thaiv thiab. Tub qauj Suav li ntawd ces Suav txiav tsis pub mus ua kev lag kev luam nrog rau Nyij Pooj. Thaum koj ib xiab tuaj ib xiab, ua ib xiab tuaj ib xiab mas ntshe kuv yuav cas ua ntuj tsaug lauj ib tsoom phooj ywg. Koj mus mloog tej xov xwm nyob lub teb chaws no xav ib lub hnab tab tos 2000 nyiaj los yog kev lag kev luam, los yog koj mus xyuas phab mab los mus xyuas lwm qhov ces koj mus rau lwm qhov. Kuv piav kiag qhov kom ua nws nplaim taws cig plaws cig plaws peb thiaj pom nim no hlawv tawm nyab ntiaj teb. Qhov yog dej dag nyab xwb ces niaj hnub no nej ntsia rau Nyab Laj teb, India teb, mus rau Suav teb, mus rau pem ces hauv yuav haam kiv los mus ces sib tw khiav xwb ib tsoom phooj ywg. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho phib xej peb Hmoob mas niaj hnub sib ce saum YouTube. Nej pom yawg Paj Mab thiab yawg Xab nkawd muaj ib ce no, cev ntawd qhov tseem ceeb na, nkawd yuav thab mab nkawd cov lus sib hlub os. Peb Hmoob muab nywj muab swv muab nplawm txiv duaj nim no peb tug nplawm txiv duaj coj los ywm ntawd tsis tau na, koj yuav tsum ua li ntawd na. Tseem yog niam txiv nkauj nraug nej twb pom Pob Tsuas thiab ua nim no Malis nkawd los nkawd sib npaj nyob deb tim no xwb, foom xwb ntag ua nws tuag kiag ne. Cov yawg, ua ntsis lauj tus poj Hmoob Mes Kas tim no tias ntsis ntev yog tiam no ntsis tsis tau nws ces ntsis tsis yuav poj niam, koj sis yuav poj niam tsis ntev pais. Tsis tau kiag lawm cov yawg, txhob los npav lawm yawg. Pob Tsuas tus poj niam los tus Hmoob Mes Kas qua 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 Hmoob Mes Kas pais ces tsis ntev ces Pob Tsuas pais thiab. Tam sim peb niag ntxhais Hmoob Vaj Pob Tsuas tus poj niam ntawd peeb yam peb mam sib ntsib dua na. Ntu xov xwm ntawm no los xaus li no, tib pliag no kuv mam rov qab los piav dua tej xov xwm hauv lub ntiaj teb no pub rau peb tsoom los mloog. Yog koj los mloog tej no tag ces koj thiaj paub hais tias tus xwm txheej los txog koj txhob ntshai li nyug thiab koj tsis txhob ntshai nim no haam kiv na. Sib ntsib dua.